Entonces la secuencia de torque, tenemos que identificar aquí más o menos cuál es el 1. Entonces sería así: 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y hay que hacerlo en etapas. No, un poquito más chico. 17. Entonces dice que es 60, de 50 a 60 Nm. Entonces vamos aquí. Ahí está en el montón. Para atrás, para atrás, para atrás, para atrás. 50, 60, a ver. ¿Qué? 55. Cero. Entonces ahí son. Vamos palito. Ahí son 34. 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Vamos a darle con 57. Entonces dijimos 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uno, dos, uno, cinco, a ver, vamos a revisar el torquímetro hasta 30 Nm. Entonces ahí menos de 34. Entonces para que haga clic, 1, 2,
2, 3, 4, 5, 6. Ok. Ahora sigue el 1 otra vez. Uno. 2. 2, 3, 4, 4, 5, 6. Hola. ¿Fueron al gym? Muy bien. ¿Lloraste? Yo no lloro. ¿No lloraste? ¿En la escuela? ¿Va? ¿Vas a llorar con Linda? No, ahora que no. No, Linda. ¿Qué? Agua. Agua. Cacahuates. 34, Valeria. ¿Tienes un guante? Sí. No. ¿Cómo?
¿Qué? ¿Qué, mijo? ¿Cómo, mi amor? ¿Qué? ¿A tierras? ¿Qué quieres decir con eso? Yo quiero agüita. ¿Eh? I don't know. Mi amor, vete para allá porque te vas a ensuciar tu vestido bonito. Ahí juega, allá, a este lado. Mi amor, allá, sí, allá, vete para allá, mira. Allá, vete para allá. Allá, vete para allá. Un aguate. Vete para allá a jugar, no. Ándale. Ajá. Uno. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. ¿Qué dice? Ah, que trae guantes. 6. Valeria, tú podrás pintar. Podrás pintar. Yo pintar. ¿Qué? Ah, van a pintar. I like your mom, Miko. She's cool. Valeria, tú puedes pintar aquí, ¿no? Con los colores o con la pintura. Mami, yo quiero esto. Ok, tú con la pintura.